Mozinho dja N sta li, dja N sta li na Rádio Latina na kel intrivista di nos nos festa dia 10. Nha. Nha não sta li, nha não sta li. Pode sentar ali. Deixa ali, lembra. Mesmo se o que está papi, pode ficar tranquilo. Um, escolhe um cadeira outro fica lá à vontade. Yeah, yeah. Mozinho, dja N sta li na Rádio Latina pa primeiro vez, mozinho. N sta li em cima, mas nada treme ainda, viu? Nhos oia ken ki sta li ku mi, nhos oia. É nós, é nós. Nelson di kel jetu. Kel nomi li, kel li sta pa tudu kongu la djera. Mas tu és guineense ou cabo-verdiano? Hã? És guineense ou cabo-verdiano? Não, cabo-verdiano. Cabo, é cabo-verdiano, yeah. Não te ofendas com o que Não, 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 não. Aquilo não tem nada a ver. Cabo-verdiano mas lá de fora, pô. Lá fora? Cá de praia não, lá de fora. Engenho? Nha pai é de engenho. Meu pai também. Nha, nha pai é de engenho e Tchan de Souro. Meu pai só sei que é do engenho, não, não sei. Nha. Puta, né? 27 segundos. Hã? 27 segundos. Nha. Eu vou te acompanhar ali, pessoal, lá na parte de aquele verde, se vai termina, quer dizer que depois não te, a música só quase termina. Ok, está Vou bem. te acompanhar. Nha. Estamos de volta e agora vamos receber, como falámos há pouco, o responsável pela Fortíssimos, ou seja, Nelson daquele jeito. Nelson. A pronúncia daquele jeito ou não? Boa tarde, Nelson. Boa tarde, boa tarde, vamos gostar. Tudo direito? Peço que fales próximo ao microfone Oi. e bem-vindo aqui ao Morabeza, tudo bem? Tá tudo e e contigo? Também. Mas, mocinho, canhão muito percebe nha português ali, bom, nha português lê tudo trabalhar. Não, não, ali poder, poder partir na nossa língua materna, nossa língua cabo-verdiana. Nós é que deixa pessoas livremente, há uns que se sentem mais à vontade com o português. Ok, Apesar está de bem. Vanessa ela fala na, na português, mas a boca tem que responder necessariamente no Não, português. não tá tá naquele que sabe. É naquela que se sente mais à vontade, vá lá. Ok, está bem. Ali não te deixa a gente à vontade. O importante é comunicar. Ok, está bem. Então, mais uma vez, bem-vindo ali. Acho que é a primeira vez que também a programa Morabeza. Não é a primeira vez, sim. Yeah. Nós nunca conhecemos muito, já não teve ali a, a possibilidade de falar de vezes na Fortíssimos, na eventos, tinha eventos que nos fazer, como o de Quino Cabral e outros que Oh, yeah, que yeah. na audiência, etc. Mas nunca, nunca cheguei de trazer alguém que estava na, na organização. Yeah, Então, yeah. uma boa cara, por assim dizer, ou onde quis cara. Yeah, yeah. Então, nos convidar para vir, porque ultimamente não tenho falado de um evento para dia 10 de fevereiro, contando o que é que deve acontecer, o que é que está previsto acontecer naquele dia 10 de fevereiro ali no Luxemburgo. Eh, mocinho, dia 10 de fevereiro, quem que fica na casa, ninguém paga conta. Pelo amor de mocinho, não tem lançamento de Bugui Martins, não tem vários artistas. Mesmo não está falando daquele jeito, é um evento e daquele que não está percebe um evento muito grande para nós. Yeah. Como não tem um vários artistas que a mim está falando para mim, artista grande para mim. Yeah. Porque não está a falar de quem? Não fala de Tony Fica, Bugui Martins, tem também aquele meninas também que está canta batu como assim, eu creio. Freirana, Freiriana José. Feriano, yeah. Essa canta, essa canta, vixe, para a primeira vez eu acho na Luxemburgo. Ok. O pessoal não Cali Angel. A Cali Angel já esteve ali, também, Yeah. também ali, também, não é? Yeah, esse também, yeah. E Lavi. E olha, vi também, está ali também. E os nossos DJs, o Chu e Aníbal. Yeah. Então, uma grande festa, estão a preparar uma grande festa, que é também o lançamento do álbum, não é? Yeah, ele é lançamento de, de Bugui Martins. Exato, o lançamento do álbum do Buguinho Martins. É Encanto, parece Yeah. que é seu trabalho. Também é Encanto. Encanto, yeah. Esta grande festa será onde? E na Suluve. Na Suluve. Na Sul, no Eu acho que Sabinar aquele Festa festa, aquele, aquele sábado do Foi- Gil Semedo. So, olha aí. É naquela. Yeah, olha, yeah. Exatamente. Então, endereço na número 3, Rua Jean, fica Cena Fésticos, é aquela, número 3, Rua Jean. Portanto, Olha, olha, é isso mesmo. se, se alguém tem dúvida, pode ir hoje um flyer no nosso Facebook ou no outro. Pode ir na minha Facebook, está na. E cartaz está na vários e cafés, português e cabo-verdiano. Yeah. Porque não te, não te pensa que, ok, tem show artistas, mas além de que nomes, tem um banda também na palco. Não, mesmo que ele festa é cubana. Exatamente, é o que eu queria dizer. É algo ao vivo, com tudo elementos De tudo e comanda. E como é que está os preparativos? Como é que está? Vai decorrer? Me só bati aquele dia. Yeah, só bati aquele dia. Para morrer a mim tá sentir orgulho. Para nós e e Cabo Verdeano tem muito artista mesmo bonito. Eu não organizo boa de festa, mas a única festa que tem mais assim, e além de estar feliz, estar contente ao mesmo tempo. Para é um de artista, para morrer, tonifica no que junto de casa de minha do, de minha dono, para se e botar com o pé. Não tá para mistura em cima de casa de minha avó. Lá no interior de Santiago, em que zona? Yeah. Não, na Salto, entrou de praia Santa Catarina. Ok, entre praia e Santa Catarina. Especificamente, a localidade era na zona onde eu nasci? É, Cutelo Salto. Cutelo Salto, exatamente. Cutelo? Cutelo Salto. Salto. Nunca, nunca tinha Tem sorte manso. Mas pertence a Santa Catarina mesmo? Em Santa Catarina, oi. Santa Catarina. Ok. Ok, muito interessante. Mas eu sou um bocadinho nervoso por uma primeira vez, senhor de culpa. Não, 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 sobre. Ricardo, muito bem. Uma grande festa que vais fazer. Tu és o organizador principal? É um grupo que conta com... Normalmente eu sou o presidente dessa festa. É. Ok. É. E cá sou uma pessoa curiosa. Tem cabeça de que festa ele vi. Ele vi mesmo, ele está cara também. E um abraço para ele também, para morrer. Agora tem alguém que está confiando na boa. É bonito, mas mesmo nós covardianos já não sabemos onde. E de como está falando, nem Deus que está agrada todo mundo, imagina que é o verdade. Mas não está contente, está contente, está contente. Olha, eu sou um grande on. Se nem Deus agrada todo mundo, imagina que é para ele. Sim, realmente. E também tem uma coisa que ele está falando para aquele menino ali. Olha, tem uma música que eu faço ele curtir no Militina, está saindo dia 10 de fevereiro. Aquele dia que está saindo aquela música, é uma música, é principalmente para mulheres. Como é que ele chama? É para que maltrata a mulher. Esta já na YouTube? Não, dia 10 que está saindo. Dia 10, já está tudo lançado, já está tudo, já não faço vídeo, tudo, e está saindo dia 10. Música de bom. Música de meu, já. Então tu és cantor... Cantor, trabalhador, está fazendo live, está fazendo tudo. Ah, és um artista, um grande artista. A mim está falando da família também, já canta. Ali não teve eventos que não fala dele. Mas nunca tinha conhecido bom pessoalmente. Ah, ok. Mas houve um evento ou outro que não fala de Nelson de que jeito. O que te lembra é que sempre. Não te lembra que a hora que o Nelson de que jeito botou daquela. Ah, yeah. Moda um bocadinho. Botou aberto devagarinho, realmente ler de que jeito. Olha, então é bom conhecer aqui mais um artista que vem aqui pela primeira vez. Eu acabo de falar, se acabo de não ouvir esta gente. Porquê? Porque eu sou minha artista ainda. Mas aquele é só brincadeira, só brincadeira. Ah, isso. Yeah. Não, mas mesmo se eu entro no mundo de música, porque mesmo se o cara tem ainda um álbum, mas tem 2, 3 singles, ou que seja, eu vou estar nele, vou estar nele. Não, eu estou nele não, gosto de entra próprio, nem sei cada sai próprio. Sim. Yeah. É, estou com esse cara até há bocadinho teve ali da vibração. O mesmo encontro com ele na porta. Um grande companheiro, alguém já com 25 anos de carreira. Yeah. É normal que você, não pode dizer que você está no início, por assim dizer. Já, está no início. No início ali com 2 anos e tal, 3 anos que começa na música. Então, é normal que no início tem pessoas, não, ainda é que é artista, porque você começa. Yeah. Ah, não, e por acaso não entra no mundo de música para não fazer vídeos que nem. Muito homem por que gosta. Para mim tá fala, para mulher, a mim tá falando mulher é sagrado para mim. Para mim que para mim é mulher. Entende? E não tá fazendo vídeo sempre não tá defendendo mulher. Não tá defendendo mulher, não tá defendendo mulher naquele vídeo que não tá fazendo, que não tá fazendo. E tem um artista que tá olhando os vídeos, e fala, "Mas como que tá aquele vídeo que tá fazendo e para transmitir na música". Minha mesmo faz aquela música, que mesmo faz aquela música ali curtindo. Yeah, mas eu tinha primeiro minha música que daquele jeito, rebentar daquele jeito, Xangariba. Yeah, primeiro minha música, aquele é segundo, mas é uma música que encanta mesmo para mulher. Yeah. Encanta. A música com o Tino? Com o Tino Militino, é. E está saindo mesmo dia 10 de fevereiro, e que está saindo. Daqui a bocadinho também passa aquela música ali, então Nelson de que jeito, rebenta de que jeito. É, eu porque é música ali. Ok, não pode. Sim, você até toca a minha música. Não estou preparado assim a hora que não te passa depois para o próximo entrevistado, assim não te fazer aquela, yeah. Tá, aquela promoção ali para pessoas bater escuta do trabalho. É que é o primeiro trabalho, não? Não, é o primeiro, é o primeiro. É o primeiro. Mas não tem nem várias músicas, mas é a primeira música que eu faço com vídeo. Ah, Ah, com o videoclipe já. Yeah. E foi, não sei, já há 7 meses? 7 meses, já, 7 meses, já. Relativamente recente, no 2023. Yeah, yeah. Foi produzido por Jorginho Moreno. Oi, oi, está na Luxemburgo também. Uhum. Alguém que, sim, praticamente, ele também esteve ali na instrumentos de voz, também na voz. Yeah. É um parceiro das músicas com o Jorginho e bom, praticamente música é de nós dois, praticamente. Ele não estou já. Ok, sim. Daqui a bocadinho do bem passado. Então, só para não relembrar mais detalhes, então, repetir com calma, dia 10 de fevereiro, a partir de 9 horas da noite, não quero dizer a hora, mas a partir de 9 horas da noite, começa então aquela grande noite de apresentação de álbum Encanto de Buguim Martins e que, como o Nelson dizia um bocadinho, tem artistas que também ali a brilhante a noite, Ma Buguim, Lavi, Benfica, Cali Angel, não tem também aquele grupo de batucadeiras freirianas guerreiras, pela primeira vez ali no Luxemburgo. Yeah. Isso é bem de Santiago? Isso é de onde? Mesmo Santiago? Aquilo nunca, acho que de Tarrafal, aquilo nunca sabe. Pronto, isso também, isso é aqui de Luxemburgo, porque ali não tem doce e que é terra a terra e amigas, mulheres cabo-verdianas, amizade de mulheres cabo-verdianas, porque que é um grupo que quer dali, portanto é bom dar e palco também no Luxemburgo, e não tem DJ Chu, DJ Aníbal, que já é conhecido também ali no Luxemburgo. E então, preços, se nos falar de preço de entrada, primeiro lote 25 euros, é aquela? Primeiro lote de entrada. Não, primeiro lote e 25 já acaba. Bilhete acaba. Então já no segundo lote? Não, primeiro lote acaba na 3 dias. Oh, sim, então bom sinal. Segundo lote 35 euros. É 35, é. Ok. Então bom sinal. E pessoas podem comprar bilhete também naquele site ticket24.eu. Olha, pode comprar no site, e está na Sabor de Terra, na este, está na Café Diva. E está no outro sítio também para me que assumir que fui. Da onde que me pus bilhete lá que não foi. Não quero que também esse bilhete por entrar em contato comigo. No estou comprando, está vindo bilhete. Muito bem, muito bem. Não quero saber se tem mais alguma coisa que acrescenta e mesmo bom como artista também se querer deixar alguma novidade. Se não, depois noutra altura, vou também ali também mais próximo talvez de, ou talvez perto do dia 10, para bem falar daquele Não, mesmo que marca um rendezvous dia 10 e estará dentro de 3 ou 4 horas com o Buguim Martins ali. Uhum. Para esse primeiro lançamento que está facilita. Mas dia 10 é sábado, então se não para passar para dia 11, depois. Bom, não, não, eu também dia 11. E que hora eu também de tarde. Mas não queria antes. Se tá, então tem que ser no dia 4. Mas dia 4 é que se Não, não, eu acho que também. E também Porque a Morabeza é sempre ao domingo. Ah, ok. Domingo. E dia 10 é sábado. Agora, duas uma, em que se vai ter que hora que ele está tá sendo concerto, normal, o artista vai até a noite dentro, depois está descansa, se acorda tarde, e então imagina que a hora de Morabeza ainda se descansa. Mas já não teve ali umas exceções com o Dino Lino, por exemplo, que depois do concerto ele vem, passa ali na Morabeza. Mas não te fiquei em contacto, okay, tá porque mesmo se ele que conseguisse estar ali, mesmo para telefone, se você tem com ele, não tá... E dia domingo, dia 11, estava aí de tarde. Ok. Se dá para, se puder passar, por exemplo, meio-dia. Que elas são? Então, sendo aqui a Rádio Latina está, é só. Bom, não fiquei em contacto. E passa, não, não, sempre um prazer receber Buguim ali. Não fiquei em contacto e assim a poder fazer um balanço de concerto e de apresentação de seu trabalho e não fiquei então no ar já com essa possibilidade de ter ali o Buguim Martins no dia 11 de fevereiro, um dia depois do grande concerto. Se um palavras finais, se quer dizer mais qualquer coisa para a não, comunidade. O único que ainda falamos, não sou um bocadinho nervoso, assim. Não sou um bocadinho nervoso, a primeira vez na rádio. Não está agradecendo também para mandar mensagem para ligar, é um coisa bonito. Nem próprio até imagina também. Mas antes de que ela não tem, que era para sentir também, está canta. Isso é uma lenfa de. Ah, ele hoje bem ali. Já vem comigo. É um grande amigo. E tem uma música bonita também. Ok. Então, olha, do próximo vez que vou bem, em que se fala de dia 11, eu não queria Buguim, mas noutra altura poder bem, bem com o amigo, não te querer conhecer melhor, e o amigo também conhecer esse trabalho. Porque nós ali fazemos um trabalho que sempre puxa para a comunidade. O objetivo é, se tem trabalhos novos, ok, não divulgar. Não passa para a comunidade dizer que esse trabalho aí, que quem é essa pessoa. Então, e para chegar a mais alcance, e nós é o objetivo é aquele. Então, assim, com mais calma, me escrevendo nisso, convidado, meus doces, não também a fazer um trabalho mais direcionado para meus doces, como artistas novos, por assim dizer. Não, aquela ainda não está ali tudo perto, não está combinando, não estou aí. Então, você. Então, no, só para terminar, se quiser uma palavra, se não, te passo aqui alguma música, depois não te seguir ali com mais convidados. Não, eu pode ir para música. Ok. Então, não te agradecer imenso, Tony, perdão, Nelson de Jeito, por boa presença. Nelson Moreira, que é o nome de família, né? Moreira. Não, Nelson, meu nome é Monteiro, Nelson Monteiro. Monteiro, então, desculpa. E então desejar bom sucesso e para a semana ainda não te vejo, fala de bom evento para lembrar a gente quem poder comprar bilhete. Yeah. Já não tenho estado de falar na, nos eventos já há um mês praticamente. Sim, sim. Um mês já. Yeah. Há muito tempo Yeah. mesmo. Então hoje não queria mesmo ter alguém de organização, por isso que me chamava para o Bem da Fala. Yeah, obrigado, obrigado para se eu chamo um próprio, quando eu chamo um próprio, que dia que eu mando mensagem para mim cada um. E não fiquei em contato, porque se, se, na, porque se, se nós temos, por exemplo, 12 bilhetes para oferecer a pessoas, bota, bota dezeno e na para a semana, e não te, normalmente, pessoas que te organizam evento, isso também ali, não te fazem um tipo de desafio. Não, dá não, dois- mesmo, mesmo, dois bilhetes por mesmo vez. se mas ali um pode trazer 5 bilhetes para para estar ali para fazer um desafio, quem que acerta tá tá ganha bilhete. Então, então tem que ser no dia 4. Já dia Para a semana. Eu depois o o liga tá passando. Ok. Ok, yeah. Combinado. Então, assim, para a semana que vem a oferecer bilhetes de entrada, oferecido para Nelson, as entradas, grande evento, e é uma maneira de ter mais, mais uma presença ali, vai conhecer melhor. Estou aqui no nervosismo, te passa rápido. Né? Mas Obrigado, então- Nelson. Vamos também ouvir Obrigada. o música. hein? Ok, obrigado, Um obrigado. grande abraço. Obrigado. Coração tá ótimo. Podemos fazer uma foto ali? Já Já, Alguém alguém que está ali comigo ainda. Rapaz, nervoso. Podes ficar aqui, à frente do computador. Olha, agora se não queres também aquele fundo, podes também variar. Assim, podes tirar de lá para cá, que apanhas o ecrã, por exemplo, e apanhas ali de fundo. Só para ficar, ficar diferente. Podes virar assim. Vá lá. Mas continua, podes ficar. Ah, Mesmo, mesmo ali diferente assim, mas ali, fica ali assim. ah, ok. Eu te ponho o microfone e eu te ponho a... Ah, ok, ok. Podes virar-te para mim, ficar à frente do computador. Licença de trás. Tive sempre vários. Meu primo, né? Muito obrigada. Prazer. Próximo vez vou também com ele. Yeah. Já não te quero conhecer também. Yeah, tá Hoje bom. foi mais, mais, mais condensado, com mais pessoas, mas o próximo vez não tenho meus mais destaque. Já, tranquilo, ok. Tá bom. Ok. Obrigado. Nada, nada, prazer. E depois e, e, e tudo, né? Sim, para hoje assim, hoje não tem mais pessoas. Depois também para quatro. Ok, não fiquei em contacto. Se vos querer bem ali, nem que vou falar pouco, mas não, ok, não, hoje não teve Nelson Travesso, como combina, tem oferecendo bilhete para aquele evento ali. Não, não. Quem te chama primeiro, perguntar nome, fazer uma pergunta, se acerta, Ok. Não, depois tem de conta para o técnico tá organizar de pergunta que está fazer. Então, pensa, pergunta, ou até mesmo pensa, se é 5 bilhetes, pensa 5 perguntas, 5 coisas fácil. Imagina, Buguinho, qual é o apelido? Buguinho quê? Yeah, yeah, Martins. yeah, yeah. Onde é que vencer o concerto? Nem aqui Ou comuna. cor. Cor que gosta, ou tipo assim também. Sim, ou então dá nome de um ou dois, um convidado que ele te vem trazer, por exemplo. Assim, pergunta que é mais fácil. Mais porque fácil. Complica. Para que complica tchau, yeah. E também de quando estou combinando tirar quatro. Sim, sim, sim. E depois, noutra altura, já vou também com ele, não te fala mais de. nos, A partir também de de tinha música sair quando tem fala de Ok, ok, ok. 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 Então, prazer. Prazer. Bom trabalho. Muito Passa obrigado. aí, é só naquele portãozinho, tu puxar assim, ele está ali. Ok. Tá, tchau. Passa aí, o resto da semana. Força. E amanhã não está não tá para o podcast, ou seja, que esse curso fica gravado, amanhã depois não te partilha com o Bob. Está no Facebook também com o Nelson Nelson de jeito. Nelson de jeito, é. Depois não te pôr lá uma identificação. Ok, tá bom. Ok, tá bom. Ok, é? Obrigado. Vá, obrigado, vá. Bom trabalho. Família, Rob, Bem, Rob, Robacinho, boca te treme, yo. Não, não, não. Compa. Boca te treme, yo. Compa, a mim pronta hoje. Well, Yo, Mas mim, família. Não, Nelson, olha, Nelson, vem, vem. Ma pa no kuta, mu ku xinti kantu ku e xintadu. Broda. Mocinho, ami N te koka na kadera. No, ali ó, pa fla un kuza. Yo, bu ten bazon faria oxi u tremi go. No, kredu, ma bo. Como? Makaku ta tremi. Na Luxemburgo pa ka na rádio é Toma. difícil. Credo. Bu ta tremi. Não, mo, como a pé ka te ajuda, mas di ka ta ten dja ten. Dja N rakatxa kadera. Dja N rakatxa kadera. Ei, nhos ba linguar nhos koka. No, no, gosi no, gosi no ta toma saco, minha camisa, mocinho. Di kel jeito, mocinho. Kada tem dia tem. Algum pessoa que te treme. So boca. Não, mocinho. Eh, mocinho, fala aí um coisa. Mocinho, aku ta senta ku toia um monte de microfone, botou alguém tá papia ku bo. Cá mim tem um português pataqueiro que tá pasta. Mas, eu, mocinho, eu sou eu. Di ke jetu nho pode papia? Mo fla ma dja dura es ta papia di kel di kel mo nessa di ke jetu. Nho sou eu, nho sou máquina li. El fla ma dja dura es ta papia di nessa di ke jetu. Nho pa linguar. Makaku treme. Bu pidi Deus pa entrevista termina. Não, mozinho. Mozinho, fika mo ningun ta konta nha verdadi. Si N fika la ma 2 minutu propi, koka ta saiba muku. Ma di kel jetu dja ben entrevista, dja N sai di entrevista gosi go. Mo mi dintu mi N fla nha Deus, nun super boka ka ta parsi pa ma mozinho é bunitu i lenfa kantu ku oia di kel jetu na entrevista mo ku xinti. Mo xinti nha Kela bon, outro. Ami N ta fla un kusa, ami algin ki ka gosta di mi, é kel algin ki ka gosta di si kabesa. É omi ki ka gosta di pita, é omi ki ka gosta di si mãe. Nunka ta faita ninguém. Não, ka bu fazen ri. Não, ami ka sabe. Di que jeito sai di rádio? Ma treme! Porra! Mas vai levar o mocinho boca ka ta papia. Ah, bu ta treme. Mas mocinho, dia 10 ta sai nha novo música pa ka maltrata mulher. Xa nka papia. Mocinho, obrigado pa nhos tudo ki sta li. Nka djobe comentário, nka custa nada. Depois N ten djo comentário lá amanhã, outro amanhã, nem ka ta liga. E não fazer entrevista de, de festa que não tem dia 10, dia 10. Olha, e depois de, e mocinho, um coisa que a mim gosta de que comentário, assim, amor, Deus sempre como assim. Deus é grande. Cada não lembra de Deus, só que não dá topara que não meste. Não lembra de Deus sempre, todo dia na mão na testa, o braço, oi. Então, Bem show na Suíça. Suíça e embaixo lá na Suíça. Próximo ano também, ha? Cut! Vim combinar, tem que ver. Vou que tu é canto que me chama, vou bata brinca maninho. Não queria falar vou Nada, se me acabar. De que jeito hoje. Não, mocinho, não tá contando a verdade. Oxi, coca que sai para morrer. Enfim, mas mas leva, eu ia mandar três, mandar três agora. Eu vou cantar mais que eu vejo uma mina na rádio, mas acabei. A mim próprio me cima eu tenho moral, não Nelson pensava vou Sanches, tremer. tem, tem um bom. Não, é bonito, brother. Não, tempo bom no Luxemburgo. né? Não, tá bom tempo. Hoje tempo Cada tá bom. tem já tem, cada tem já tem. Mocinho, de que jeito na rádio? Na porra. Nós partilha, caralho. Aquela chuva, esquece. Moço, não brinca. Vou, vou, eu pensa que mas de que jeito mesmo assim também. De que jeito, além de burro na cara com Zequinha, é bom, tem bom coração também. É. Mas rapazinho que pode ficar para trás, que rapazinho, bom coração. Ah, minha Maria. Mocinho, mocinho, e próximo que também deu, dia quando também, mocinho, nunca sabia, me está na rádio está para pedir mim. Ou não, como? For, canto que fla, e fla, e tem, me, me, sempre está para pedir de Nelson de aquele jeito. Mocinho, eu pensa, mami, mami, um fino. Para não tô com os Não estou com os Bom, eu fica direito, cada tem já tem. Homem, tem fome, tá comigo.